Mukhalebe oyela, musachoke mwa Yesu. Mukhalebe oyela mpaka chimaliziro. Mukhalebe oyela, musachoke mwa Yesu. Mukhalebe oyela mpaka chimaliziro. Mukhalebe oyela, musachoke pamaso pake. Mukhalebe oyela mpaka chimaliziro. Tikhalebe, tikhalebe, tisachoke pamaso pake. Mukhalebe oyela mpaka chimaliziro. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 1 March 2024, ulendo kunalinji msabatayi. Believer, msabata ino Mulungu alankhula. Ndikangomaliza kubwereza zimene Mulungu atilankhula msabata ino, subtopic today, moyo wachiyero, Mulungu amaitana. Moyo wachiyero, ndinako kutsimikizika mtima kuti tilimbikitsika komanso tidalitsika kwambiri lerolo. Kunalinji msabatayi, believer? Lolemba, Lachiwiri ndi Lachitatu, matopic aja nali ongofanana. Lolemba limanena kuti mtsogoleri oweta komanso odyetsa, and Lachiwiri tinamalizitsa kudziko kuno mwana Mulungu posoweka oweta. Believer, oweta asoweka, osamala asoweka. Tikamanena kuti mtsogoleri oweta, maso ake amakhala ndithu pa nkhosazo, kudzitetezera nkhosazo, kudzisamalira nkhosazo, kudzipempherera nkhosazo, kudzisalira kudya nkhosazo, kudziphunzitsa nkhosazo, kudzidzudzula nkhosazo, kudzilangiza nkhosazo. Ena ngolekereredwa: chitani bola kutchechi mudzibwera, chitani bola dzakhumi mudzipereka, chitani bola mukundidyetsa. Ena olo kudzudzulidwa, aa, ndikamdzudzula uyu andidyese ndani? Ndikamulangiza uyu moyo wanga ukhala bwanji? Zimene zidzasokoneza kwambiri ntchito ya Mulungu, dzasokoneza. Koma mtsogoleri amene ali wosamala, mtsogoleri amene ali wotetezera, amalangiza, amaphunzitsa, amadzudzula, amachenjeza. Amachenjeza kaya ufa supezeka, amachenjeza kaya buledi asowa, amachenjeza, amachenjeza chifukwa amasamalira chimene Mulungu ampasa. Kuweta, kuweta imene yachoka mwendo, amayimangira chika kuti ikhozebe kuyenda bwino, fupa yake isachoke, isachoke. Believer, fupa isachoke. Yolephera kuyenda amayisenza pa phewa lake, kuyisenza. Believer, nyengo dzina dzitumiki akamakwera phiri kupempherera anthu ena, amakhala kuti asenza nkhosa imene ikulephera kuyenda. Kudziko kuno kuli mavuto. Anthu akumana nzopweteka, anthu akumana nzowawa. Mudzampeza mtumiki ali mphiri, mtumiki atenga Estere, mtumiki atenga masiku one week ali ba, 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 ba. Mulungu, mwana wanu mkomereni mtima. Mulungu, mwana wanu muime naye. Mulungu, mwana wanu muchite naye. Nyengo za mtumikiyo zili bwino, ana ake ali bwino, koma nkhosa, nkhosa. Mtsogoleri oweta ndi osamala, ndeti manena kuti akamaweta ndi kusamala, adzidyesa, adzizitsogolera nkhosa kubusa la sipu, kumalo kumene kuli chakudya. Ndiku chakudyako timanena kuti chakudyachi choyenera, chabwino, chotsekemera, cholongosoka. 1 b chakudya chatsopano, chakasinthasintha, sintha imodzi kangodyesa pomwepomwepo, pomwepomwepo. Aa, nkhosa sizidya vesi imodzi yomweyomweyo. Ena apasidwa mayina, ena apasidwa mayina kuti Pastor Zakeyo, ena apasidwa mayina kuti Pastor Yona, ena apasidwa mayina kuti a Pastor mtima wanu usavutike, chifukwa nkhani yake makhala imodziyo. Yohani 14 verse 1, mtima wanu usavutike. Paliponse mtima wanu usavutike. Ah, Pastor, mtima wanu usavutike. Why? Chakudya chinchabwino inde, koma sichikusinthidwa, chimatsegulisa mmimba. Ambiri adwala tsegula chakudya chimodzimodzicho. Beef njokoma, koma mukayidya osayisintha, mimba imapweteka. Ndimtsogolere woweta ndi odyesa amadziwa, lero ndiphunzitse zachikondi, mawa ndikamba dzakulimba mtima, tsiku ina ndidzanena kuti okondedwa omvera, kuli nkhondo zawoyera mtima. Nthawi ina tidzakamba kuti tikusweka tiyende ndi Yesu. Nthawi ina tidzakamba tikuswekera dzithandizana ndife ana Mulungu. Nthawi ina tidzakamba zokhudzana nzopereka. Kumasintha sintha. Haleluya! Ndinazikambena kwa tsiku, masiku 2, Lolemba ndi Lachiwiri. Ndi Lachiwiriyo tinatsindika kwambiri nakuti nkhosa imene yadya, nkhosa imene yakhuta, imakhazikika, sithyola waya, sithyola khola, imakhazikika, imadzukula, imatafunira, amakhoza kuauza ena, "Bale, ndadalitsika, Mulungu andilankhula pa mkate wa moyo." Meseji imeneyo akhoza kamuza nzake, ngakhalenso kayima nayo. Maumboni amenewa ine ndalandira kuti, "Abusa, meseji imene mudanditumikira nanenso ndatumikira abale ena," nkumati ndayigawanso ngakhale pa msonkhano ndagawa, ndipo mpingo wadalitsika, chigwirizano chadalitsika. Vesi yake yomweyo, mutunso natenga omwewo. Kuti ukathe kufotokoza zimatengera kuti udali mchidwi chakudya. Nkhosa imene yadya, believer, imanenepa, imayenda ndi mdidi. Ikafika nkhola imagona pansi, imadekha, sithyola waya, imatafunira. Ndati manena ife anthu kumachokachoka mipingo, nthawi zina zakudya zusowa. Ndiudziwa ine kuti pali ena kamzimu kena kake ka Abisalomu kongokonda kuchokachoka dzipembedzo, koma firiko razibeliever tamvera, anthu alizungulire moti kwina mumfufudza dzipembedzo zimene alowa dzambirimbiri. Anthu angochoka. Chakudya chikasowa pamalo, anthu amachoka. Ndiyati manena kuti even magulupu ena maleft akuchita kuchuluka. Maleft tsiku limodzi lokha, 15, 20, left, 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 left. Muthawa chani apa? Pitani mukaone pena maleft kuita kusowa one week. Ngati wina apange left kamodzi, kungodabwa, "Chachitika nchani?" Mudzangomva after 3 hours, "Chonde, ndadzichosa mwangozi, mpangeni soni add, chonde mpangeni, mundipasira secretary, ndachoka mwangozi, WhatsApp anga napanga expire." And zimene zimakhala zoonadi, chikumpangisa mundipangeso add nchani? Chakudya chabwino komanso chatani? Chakasinthasintha, chatsopano. Believer, zakudya zina zikukhala sizabwino. Eti kuima kutsogolo bwanja kuti kodi Solomo adali ndi akazi angati? Ati ambirimbiri. Nafenso m'bale tiye tiatenge akazi ambiri, akusowa mabanja. Nafenso m'bale tiye titenge, timpambane Solomo. Chakudya ichi nchabwino chimenechi, chinenepesa nkhosa chimenechi. Zimenezi timati zotsegulisa mimba nzimenezi. Mabanja ali gwede gwede, ndikulekatu, ndikutengera mzako mkazi ndi tchimo, musalale. Davide, Davide adali ndi angati? Davide, koma kudziko kuno iwe ndiwe Davide. Mulungu adati bwa ndidalekerera chifukwa chakuma mitima. Iwenso uma mtima. Pachiyambi pa zonse mkazi mmodzi, mmamuna mmodzi, koma maso ali piriwiri bwa. Nthawi zina nzakudya zimene akulandira pa mtundapo, nkhondo, anthu kumamenyana, kupemphana kuti wina afe, kusafunirana zabwino. Zimenezi zinazi nzakudya zimene anthu atani akudya. Kunalinji nsabatayi Lachitatu tinaona ife mitundu ya utsogoleri. Believer, kuli mitundu ya utsogoleri. Ndiye tinaona kuti mtsogoleri amene Mulungu adamuyitana, ndiye kuli atsogoleri amene anthu adawasankha, ndiye pali atsogoleri ena adachita kudzisankha okha. Pamene patakambirana kwambiri, taperekanso zitsanzo zake kuti atsogoleri ena amene adadzikako okha, achina ngati achina opandukaja, mwana wa David mwanziwa Abisalomu, adafatu mwansanga. Ukamakhala ndi chinzimu chopanduka umawononga moyo. Huh? Kudzisankha wekha, ine ndayenera, ine nanenso ine ndilipa mdikirire Mulungu. Ndipo alipo ena onga china Sauli, ochita sankhidwa ndi anthu ngambirimbiri kwambiri, according ni maonekedwe, mmene mumavalira bwinomu, mmene mwaphunziriramu, mmene mwatalikiramu, mmene mwayereramu, inu mwayenera mukhale mtsogoleri wathu pano. Anthu ansankha. Ndeti mana kuti alipo ena amene Mulungu adachita kuwayitana ndithu, kubadwa pa mission yoti adzatsogolere, and amenewo amakhazikika pamawu, amasamalitsa pamawu, amamvetsera kwa Mulungu, amakhala nadzo nthawi zoyandikira kwa Mulungu. Nditani ndi tsiku la lero? Ndigawe chani lero? And chikagawa chimakhala cha pamtima pa Jehova. Believer, ndimafuna ndinene ku dziko kuno alipo amene Mulungu adayitana, alipo mpaka na pano Mulungu akuyitanabe. Alipo ngwazi za Yehova zimene Jehova ayika mawu pa mtima pawo, utumiki wodyesa, utumiki wosamala uli pakati pawo. Ndiye panobe Mulungu akuwagwiritsa ntchito. Believer, usanditsutse, alipo. Timakhudza tabusa dali akale. Aa, zikutanthauza chani zimenezi? Zikutanthauza chani? Alipo lero. Haleluya! Dzulo dzulo timanena kuti kukhala woyaka, kuyakabe, kuyaka. Ndiye tinawerenga ku Mateyu kuyaka. Mudziwa mbiri amangoyaka, mangoyaka nyumba basi. Ndi Ambuye Yesu anati ife ndife kuwunika kwa dziko, nyale za dziko lapansi. Dziko lapansi ili ndi mdima. Mabizinesi amene amapanga pa dziko pano nga mdima, maukwati pa dziko pano nga mdima, mautumiki pa dziko pano nga mdima, zochitika za pa dziko za mdima. Mukayang'ana ku ndale kuli mdima, mukayang'ana ku boma kuli mdima, mabungwe amene kuchitira mdima, mukayang'ana ku masukulu kuli mdima. Nawo oyera mtima ndife nyale, tidziwunikira. Tikamakhala kuchipatalako ndiwe nyale. Ena kamati tigulise Panadolo, iwe ngati believer nakuti ayi, kugulisa Panadolo ndi uchimo, lola tigawe izi kwa ma patient amene ali ovutika. Wina akamabwera mmabungwemo, teni tiabere anthu, tiajambule anthu osaona, tiapomponeze kuti ife tilemere. Iweyo ngati believer ndiwe nyale, yaka kumene kunena kuti ayi, umenewu ndi uchimo. Ndimati ndize khwerere kundale kwasokonekera. Enanu Jehova adakutumizani, ndinu ma MP, muli kumeneko, ndinu zinduna, muyake, muonesebe chaungwiro, muonese Yesu. Bwanji mwazima kundale? Ampira adatopemphera, koma kulowa kundale adatha. Pano abwera kulobole adima, moti chindima chilipi. Adatopemphera mkulu, koma atanguyamba ndale agwa. Ndi angati amene mwazima? Ena zakuzimisani ndalama. Ndimafuna ndilize khwerere, chilipo chozimisa nyale. Mphepo ilipo kudziko kuno. Ndimafuna ndikuchenjezeni, kunja kumene mwapitako muyakebe, yakanibeni kumeneko. Kunalinji nsabatayi? Yaka, usakhale ngati koloboyi. Yaka mtchalichi, yakanso ku bizinesi, yaka m'mudzi mwako, yakanso kwa eni, yakabe, kuyakabe. Kaukudwala, ka ndalama zilipo, kaudusa munyengo za panic, ka ntchito sadakulembe, yakabe. Bwanji ufuna kugonedwa kuti upeze ndalama? Ndikuti yaka. Ndeti naona ife nyale ya koloboli, nyale ya tochi, komanso nyale ya galasi. Ndeti manena kuti nyale ya tochi njabwino, simazima wamba, simazima wamba, mphepo singayizimise. Koma vuto, munthu amene agwira tochi amakhala kumdima, sakhala kuwala. Tochi achuluka opemphera amenewo okhala kumdima, sakhala kowala. Amanena zina, amachita zina. Chitochi cha believer amaphunzitsa zina, iye amachita zina. Chitochi cha believer. Ndeti manena kuti tikhale ife nyale ya galasi imene nyumba imayaka, pabwalonso imayaka. Zowuluka zimabwera kudzamenya galasiyo, koma simazimayi. Dzudzu mabwera, ntchentche zimabwera, zitete zimabwera, koma simazimayi. Tikhale nyale imeneyi, tiunikire, tiyakebe. Katudwala, tiyakebe. Tilibe banja, tiyakebe. Ntchito sanatilembe, tiyakebe, tiyakebe, tiyakebe. Ndife anthu wamba, tiyakebe, tiyakebe, tiyakebe. Olodzukuwawa, tiyakebe, tiyake. Osamakhala ngati moto wa mabango kapena moto wa maudzu. Ife tikhale chikuni cha makala, adzibwera kudzatenga moto pa ife. Believer, kumudzi kuno, kutaoniko mwina sizimachitika chifukwa cha machesi, koma kumudzi timapita katenga moto apo, kapala moto apo, kumafunsa, "Muli ni moto kopa?" Ende anthu amene timapita katengako moto makhauli, pamene paja pali chikuni cha makala. Kwanu kwatu ilipo mitengo, mitengo ina ya makala, ina yopanda makala. Kukoleza moto, kuchezera usiku wonse, kuti kusweka anthu opemphera amene mu usiku wonse adzionekabe ngwee, chikuni cha makala. Mzibambo alibe mbiri zoyipa, banja lake alibe mbiri zoyipa, mzimayi wokangalika kusungabe moto, anthu nkudzapala pa iye, anthu nkudzaphunzira pa iye, anthu nkudzalimbikisika pa iye. Ngakhale akudwala, akhozabe kuyaka, anthu nkudza moto, zikuni. Believer, mtchalichi lero muli zikuni. So laonse ngochima Dzilipo zikuni zimene zikuyakabe papemphero. Yakanibeni poimba, yakanibeni polalikira, yakanibeni pakuthandiza osowa ndi utumiki wanu, yakanibeni pothandiza dzitumiki, yakanibeni pomanga matchalichi, yakanibeni pothandiza mphawi, kuphunzitsana masiye. Yakanibeni, ndikuti yakanibeni. Amunanu, amunanu achite dziwa kuti muno muli nyale muno. Yakanibeni onga chikuni chosunga makala. Yakanibeni, mudzi wonse azichita kudziwa. Yakanibeni mpakana chimaliziro. Lero, haleluya, believer, ndinako kutsimikizika mtima kuti talimbikisika ndi zimene zinali muwiki imeneyi. Kunalinji nsabatayi? Mzimenezi ndimafuna ndiyimalize motere wiki ino. Paja tikumananso Mande pamalo pano. Tikangosowana po timakhala tilikona iyo. Believer, lero ndimafuna kuti ndimangirire moyo wa chiyero. Tikupembedza Mulungu amene amayitana, Mulungu amene ngoyera, ifenso tikhale oyera. Exodo chapter number 3, tikuwerenga verse number 3, verse number 4. Kandiyimire patifo ponse pangomveka minofu yokhayokha. Verse number 3. Ndipo Mosesi anati, "Ndipatuketu ndikaone chooneka chachikulucho, chitsambacho sichinyeka bwanji." Pamenepo Yehova anaona kuti Adapatuka kudzapenya Mulungu ali mkati mwa chitsamba. Anamuyitana nati, "Moses, Moses." Ndipo anati, "Ndili pano." Ndipo iye anati, "Usayandikire kuno, vula nsapato zako kumapazi ako, pakuti pamalo pamene upondapo iwe mpopatulika." Verse 6, ananenanso, "Ine ndine Mulungu wa atate wako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaac ndi Mulungu wa Yakobo." Ndipo Moses anabisa nkhope yace, popeza anaopa kuyang'ana Mulungu. Haleluya! Time pamenepa, talekera verse 7. Believer, moyo wa chiyero, moyo wa chiyero, khalani beni woyera, sungani chiyero. Yawe amayitana. Dzulo Moses ataona chitsamba chikuyaka, chidandabwitsa. Timatsindika dzulo, sikuti Moses moto udali wachilendo kuwona. Aa, moto wa ku Igupti wa kwa Farao adauona, moto umene abale achamakolesa adauona, moto wa mpongo zake Yatero adauona. Pajatu musayiwale, munthu ali mdzaka zambiri. Moti apa pamene Mulungu akumuonekera apa, believer, apa mpafupifupi zaka 80. Tumvana apapa? Ndekuti Moses kukuku ku kwandani kwa Yateroku akhalakonso zaka 40. Adakhala ku Igupti zaka 40 kwa Farao. Nawo Mulungu adamchosa kumtumiza ku koleji ya utsogoleri. Apapa pamene Mulungu akumuonekera pa, believer, pafupifupi zaka 80 zakubadwa, ndekuti akhalako uku zakanso 40. Mulungu akumuonekera muchitsamba. Chitsamba chidayaka koma osanyeka. Mosesi zidampasa chidi, "No, ndiyandikire ndikaone bwanji sichikunyeka, bwanji sipakuoneka phulusa, bwanji moto suuzima? Ndiyandikire ndikaone." Baibulo nakuti, akuti Mulungu adaona kuti Mozesi wapatuka. Mulungu adadziwa kuti Mozesi achita chidwi. Mulungu adaona kuti Mozesi zamdabwitsa. Ndakuti adayamba kupatuka ndikupita kumene kuli chitsambacho. Ndi akuyandikira, Mulungu adalankhula. Believer, Mulungu adayitana. Ndimachita kuwerenga mawu omveka besibesi. Nanga si mawu a munthu amkulu paja, mawu ana malenga achite fanana ndi abusa atchale, mawu a munthu wamkulu, "Moses, Moses." Moses adadzidzimuka. Mawu akuchoka pa moto, mawu akuchoka pa chitsamba. Akuti adachita kumuonekera Mulungu mwini pa chitsamba choyaka moto. Adamuonekera Moses, kenako akumuyitana. Believer, Mulungu amayitana. Tati tikumalizatu wiki, tiwompa mkota. Kumwamba amayitana, and Mulungu amatidziwa tonse mayina athu. Mwina anthu pamene mwakhala pamangoti maigama, mayina atu amene azimayi mayina asamatchuka, mayiphiri. Amatchuka ndi dzina la mwana wawo, ena ena amatchuka ndi dzina la amuna awo. Dzili choncho ndithu, mayi Mwale, mayi Panda, mayina amenewo, mayi Muhango, mayi Chale, mayi Njanje. Oh, haleluya, haleluya! Anthu amatchuka mayina amuna, koma Mulungu amatidziwa ndi dzina lathu lomwe. Mulungu amatiyitana pogwiritsa ntchito dzina lathu. Amadziwa wina aliyense. Chitsanzo, bhuku lija la Luka 19. Zakeyo atakwera mu mtengo, padalibe munthu amene adamuuza Yesu kuti mmwambamu ali mwamba ni mkulu wa msonkho, ali mwamba dzina lake ndi Zakeyo. Aa, akuti Yesu atangokweza maso adamuona ali mwamba kuti, "Zakeyo, fulumira, tsika lero kunyumba kwako." Adamuuza dzina lake nda believer. Ndimafuna ndikutsimikizireni amama, dzina lanu Mulungu akukudziwani, amakudziwani musanabadwa, akukudziwani. Akukudziwani kuti ndinu Richard, akukudziwani kuti ndinu Abanda. Ndiponso mabanda wali mayina amfunda. Dzina lanu lenelene akuidziwa, kaya ndinu Mr Chidoti, kaya ndinu Mr Chimtengo, kaya ndinu Mr Bango, kaya Mr Chala, kaya Mr Chimwendo, Jehova kudziwa dzina lanu, lanu lenileni. Ambiri amatsuka ndi mayina a ambuyawo, agogo awo, dzina la kumtundu. Jehova aliyense amadziwa ndi dzina lake lenelene. Mulungu akuti, "Moses, Moses." Moses adzidzimuka, "Andidziwa bwanji? Ndani akundiyitanayi? Apongozi ali mmodzi, abale anga ali ku Igupti, akundidziwa chonchi ndani? Komanso ondiyitana, ondiyitana apa pamotopa, pachitsambapa?" Mozesi adabwa, Mozesi zankulira, Mozesi amvetsera na atatha kuitana kumuza kuti atati, "Moses, Moses." Moses uja atadabwa, ndipo kuti Mulungu adayamba kulankhula. Adayankha akuti, "Ndine pano." Chichewa china, "Ine." Lero amati banjerera zimayiwa abe janthu amayankha atimene angayankhire. Oh, haleluya! Ndi atangoti, "Ndine pano," Mulungu adayamba nakuti, ndipo iye anati, Mulunguyo, "Usayandikire kuno. Pamenepo vula nsapato zako kumapazi ako, pakuti pamalo pamene upondapo iwe mpopatulika." Moyo wa chiyero, moyo wa chiyero. Kanthawi kapano, believer, tamvera, Mulungu amafuna chiyero. Ndiyamika Ambuye kuti mumayimba kwambiri, koma ndinu wachiyero? Jehova kuti malo amene ukuyandikirawo ngoyera. Chosa nsapato, vula nsapato, usabwere kuno ndi nsapato zako, zichose. Malo amene ukuyandikirawa ngoyera, malo ano ngopatulika, malo upondawa ndi malo woyera. Chosa nsapato kumapazi ako, chosa. Mozesi sanachedwa, dazichosa zonse kuzitaya uko. Uyo Mozesi asendezayo, uyo Mozesi asendezayo, Mulungu wa Israeli akulankhula kuti, "Ine ndine Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaac, Mulungu wa Yakobo." Haleluya! Believer, tiupembedza Mulungu amene amalemekeza, amafuna, amakonda, Mulungu woyera. Dziko langa ladzadza ndi anthu oyandikira kwa Mulungu ndi nsapato. Believer, lero tikamanena nsapato, sindikunena nsapato yanuyo, aa. Apapa Moses adanena naye nsapato yeniyeni, nsapato. Tikumvana? Adazivuladi nsapatozo chifukwa zinkaponda zosayenera kuponda, chifukwa masiku anzathu aja nkalemekeza kwambiri malo opatulika. Nsapato zikhale kumbali, musaponde nazo bibi. Malo opatulika musamalowemo ndi fungo, kuchihema cha Yehova. Tikumvana kaya? Pamene lero kachisi adasintha, tchalichi idasintha. Tchalichi Mulungu adasamuka Yesu atafa pa mtanda, adachoka kukhala mu chinyumba chopanga anthu, Mulungu akupezeka m'mitima mwa anthu. Lero tikamanena kuti vula nsapato, sindikukamba Sofiyayo ayi, sindikukamba pointayo ayi, tikukamba kuti uchimo uvule, chifukwa ndiwe kachisi. Mulungu safuna zopondaponda mauchimo ndi fungo. Vula za dziko, vula chinzimu chokula. Kuyipa mtima, vula viwerewere, vula ndikuti vula maufiti, vula chinzimu choledzera, vula ndikuti vula, vula ukatangale. Mulungu akufuna chiyero chifukwa ndiwe kachisi. Chipembedzo china amandidabwisa, mpaka napanobe akuvula nsapato. Lero lero mungavule nsapato lero lero lero? Mulungu akukhalabe mukachisi? Mmaganiza kuti Mulungu amakhala mtchalitchi chimene muja chomanga ndi manja? Olo mwachimanga, mwachipanga plaster, ka mwachikongolesa bwanji, mwachipaka penti yodula, kachichechi mwamangako gome, tamverani, Mulungu sali mmenemo. Mulungu amakhala m'mitima mwa anthu. Werengani Akorinto chapter 3 verse number 16, ati, "Pakuti simudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu and mzimu wa Mulungu umagonera mwa inu?" Simumadziwa? Lero mukuchichirikabe ndi chinyumba chomanga ndi manthu, chomanga ndi manja. Ena mudzapeza nsapato zili panja, zili phwi. Ena mapemphera pa mtengo, nsapato zawo azisiya uko. Nthawi ina achakuba adzadziola. And ndidamva kandibodza kandisodadika, ena adabedwa nsapato zonse, wina adayamba nazo bizinesi. Tamvera, nsapato ya lero ndi uchimo. Vula nsapato, leka uchimo. Malo opatulika, leka uchimo. Sintha moyo, siya zoyipa, khala woyera, sunga chiyero mpaka na kumapeto. Nchimene Mulungu akufuna. Believer liloseka, Mulungu akufuna moyo wa chiyero. Amayitana, afuna moyo wa chiyero, akufuna moyo wa chiyero. Ambiri amayimba ali mzibwenzi, akungogonedwa, amayimba bwino kwambiri, koma ndi mamuna wamwini. Baibulo ndiwa vula nsapato ndi mamuna wamwiniyo mmuneke. Haleluya! Moyo wa chiyero, believer, moyo wa chiyero. Tikamalalikira tisunge chiyero, tikamaphunzitsa tisunge chiyero. Ena tikakumana lero kutchalichi, ena tikakumana mmawa kutchalichi, ena tikakumana Sande kutchalichi. Langizo langa, kumwamba ufuna chiyero. Chosa nsapato, tachosani magambutsiwo, chosani majombo, chosani mapointawo, machimo ena ndi zinsapato zikuluzikulu. Chosani kupondereza ena, chosani maukatangale, chosani kusilira, chosani chinzimu cha mitala, chosani, chosani. Mwayandikira malo oyera. Sabata ya mawa munilondole. Atate, ndikupemphera motithandize tisunge chiyero. Dziko langa, ambiri 3/4 zimapita kutchalichi, koma chimene chikuvuta ndi kusunga chiyero. Ziko fa Moses mudamuza kuti avule nsapato, malo ngoyera. Atate, mwana wanunso ushu akakamira Sofiya timachimo, mdzina la Yesu mthandizeni avule. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.